Makasih nak.
murah. Mereka kalau sampai Agustus ini jam 10 setengah 11 malam baru gelap. Maaf ya, Ria maaf sudah mulai. Oke. Ya, Edwin. With the microphone, ya. Amen. Let's stand up for a moment, please. Hallelujah. Let's bring this day to God. Amen. Father God, we thank you, Lord. We thank you, Lord, for this opportunity, God, Lord. You give it to us, God. Lord, we bless your holy name, God, Lord. And Lord, take full control, God, Lord. And everything we do, God, Lord, we're going to do it for you, God, Lord. Because you deserve all the honor and all the glory, Father, my God, Lord. And I thank you, Jesus. Thank you for your blood. Thank you for the life you have given to us, Father, my God, Lord. And Lord, we want to open the service, oh God, Lord, into your mighty name, Jesus. And Lord, bless each and every one of us. And Lord, we want to receive from you, God, Lord. And thank you, Jesus. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name, amen and amen. Amen.
Our service tonight is served by Mitsael Leito, and also the sermon will bring by our senior pastor Daniel Alexander from Papua, Indonesia. Hallelujah! Everybody can stand up. You just free yourself. It's a celebration. We will worship. Raise your hand. You may shout. You may jump, dancing. Peter, our co-pastor. Hallelujah. And everybody welcome. What is that is? So you
is the Lord, King of Kings, Lord of Lords, Master of the Universe. Heer koning van koningen, Heer van heren, meester van het universum. Hetzel.
your soul, your heart, and you bring a restoration from Jesus Christ. Laat Rema je hart en je gedachten vervullen. En mocht je leven hersteld worden in de naam van Jezus Christus. Halleluja, halleluja. Pastor Daniel, amin. Ada yang minta suruh solo drum dia. Solo drum, solo drum. Iya. Wait. My community as yours. Iya. Baik, siap ya belajar. Jadi siapa yang diterjemahkan? Langsung atau terjemahan di belakang? Terserah bagaimana enaknya. Tapi Indonesia adalah. Inggrisnya nggak perlu. Oh, nggak usah. Oke. Lampunya kamu gimana? Recording in progress. Supaya kelihatan. Oh iya, jadi. Ngomong Pak sini. Pas. Ya. Shalom. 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 Selamat sore semua. Goedenavond allemaal. Ya, yang ikuti di rumah juga, puji Tuhan. Ook die thuis volgen, prijs de Heer. Oke, terganggu enggak? Ya. Baik, kita belajar ya. Goed, we gaan vandaag samen leren. Hari ini tema kita memiliki imannya Abraham. Vandaag is ons thema om de geloof van Abraham te hebben. Ya. Saudara, seringkali ada orang-orang Kristen menyalahgunakan iman Abraham. We hebben veel christelijken die het geloof van Abraham misbruiken. Apa yang sering disalahgunakan tentang iman Abraham? Maar wat wordt er vaak misbruikt van het geloof van Abraham? Hanya untuk minta berkat dari Tuhan, minta berkat dari Tuhan. Dus alleen om zegen van God te krijgen, alleen zegen vragen. Apalagi ketika kita ingat imannya Abraham, Jehovah Jireh. Zelfs als wij denken aan het geloof van Abraham, Jehovah Jireh. Wah, kita percaya Tuhan mengadakan semuanya itu. Dan geloven wij dat God alles zal aanbieden. Alles zal hebben. Betul, tidak salah. Jehovah Jireh itu artinya Yahweh yang menyediakan. En dat klopt. Jehovah Jireh betekent Jehovah Yahweh die zal alles zal providen, aanbieden. Tapi sebelum kita mengenal itu, Maar voordat wij dat goed kennen, ada proses yang harus dilalui oleh Abraham. moest Abraham een bepaalde proces volgen. Betul tidak? Klopt dat of niet? Saya tanya kau, betul? Klopt dat? Apa proses yang Abraham lalui sampai Yahweh Tuhan berkata, aku menyediakan? Welke proces moet Abraham volgen zodat God, Yahweh zegt, ja, ik heb het voor jou. Masih ingat gak? Weet je dat nog? Yahweh Tuhan minta apa kepada Abraham? Wat vroeg Yahweh aan Abraham? Oke, kita nggak usah sebut Ishak atau anaknya. Laten wij maar Ishak niet noemen. Tapi yang paling berharga dalam hidup Abraham, Maar de meeste waardevolle in Abrahams leven. nggak harus anak. En
Dat hoeft geen kind te zijn. Nah, coba masing-masing kita menemukan Laat ieder van ons proberen te zoeken ada berapa Ishak di hidup kita. hoeveel Isaaks zijn er in ons leven. Ngerti nggak maksud Ishak itu? Snappen jullie wat ik bedoel? Lu saya tanya kok ngerti maksud Ishak? Snappen jullie wat ik bedoel? Hoeveel Isaaks zijn er in je leven? Yang paling disayangi, paling berharga. Dus de meeste waardevol. De meeste waardevol. Saya percaya masing-masing kita pasti punya Ishak. Ik geloof dat ieder van ons eigen Isaaks hebben. Kalau Papa di surga Als vader in de hemel, tidak suka dinomorduakan. hij mocht niet om de tweede te zijn. Ada yang suka jadi istri kedua? Wie van ons tweede vrouw wil zijn? Wij willen graag tweede vrouw zijn. Hanya orang goblok yang mau. Alleen maar stomme mensen die dat willen. Saya pernah ketemu perempuan bodoh, nggak apa-apa asalku dapat harta. Ik heb ooit domme vrouwen tegengekomen en die zei, ja, is prima als ik maar rijk word. Anjing saja nggak mau nomor dua. Zelf honden die willen niet tweede hond zijn. Ayo, siapa yang pernah punya anjing? Wie heeft ooit honden gehad? Bisa cemburu loh. Honden kunnen zelf jaloers zijn. Anjing aja bisa cemburuan, betul tidak? Honden kunnen zelf jaloers zijn. Bayangkan. Nah, jadi Yahweh Tuhan Bapa di surga Dus Yahweh, de Vader in de hemel, tidak suka kita nomor duakan. hij wil niet de tweede zijn in ons leven. Jadi ketika dia minta Ishak, Dus wanneer hij om Isaac vroeg, naar Isaac vroeg, coba lihat, diminta beneran atau tidak? laten we maar samen kijken. Heeft hij Isaac echt gevraagd? Om Isaac echt gevraagd? Ayo jawab, diminta beneran tidak? Heeft hij uiteindelijk Isaac gevraagd van Abraham? Itu hanya tes, hanya ujian. Dus nee, het was alleen maar een test, een proeving. Pokoknya papa kita nggak rakus, nggak kejam, nggak jahat. Het is belangrijk om te weten dat onze Vader in de hemel niet hebzucht is. Betul, dia nggak sembarangan aja. Kerjakan aku, kasihkan aku. Enggak. Hij gaat niet zomaar tegen ons zeggen, ja, doe dit en doe dat. Hanya ngetes, nguji. Hij beproeft ons. Coba kita buka Exodus 34 ayat 14. Laten we maar samen Exodus openen. 34, Ya, ayat 14. 34, 14. Ya, 34. 34 ayat 14. 34, 14, Exodus. Apa yang kita harus kenal dari Papa kita itu? Wat moeten wij kennen van onze Vader in de hemel? Ini salah satu dari namanya. En dit is één van zijn namen. Ya, bacakan langsung Belanda Indonesia, silakan. Ja, u mag geen andere godden vereren, omdat de Heer uw God een jaloers God is. Yalus. Terus bahasa Indonesia? Sebab janganlah engkau sujud menyembah kepada Allah lain, karena Tuhan yang namanya cemburuan adalah Allah yang cemburu. Nah, sayang bahasa Belanda nggak ada namanya ya. Ada terjemahan lain nggak? Coba cari. Namanya itu cemburuan. Dus de naam van God is jaloers. Tolong adik jangan ditutup. Koden mau semua orang masuk, jangan sibuk di dapur. Nggak ada orang lain tahu, cuma tim kita itu. Dorong. Oh. Ada orang? Iedereen moet naar binnen. Je moet ook naar binnen. Koden vraagt of iedereen Ayo, naar binnen. masuk semuanya. Hah? Ya? Jangan tutup, jangan tutup, supaya dengar. Kau biar kau baca. Iya. Jaga pintunya, nunggu di Iya, luar. makanya supaya dengar. Oke, ada terjemahan Belanda yang namanya itu Ja, dus de naam, een van de namen van God. ada. Bahasa Inggris, coba lihat bahasa Inggrisnya. Of misschien is het Engels. Ya, Lalu berarti. ada. Bahasa Belanda ada, terjemahan apa? Oh, bahasa Inggrisnya. Coba yang hasil HSP terjemahannya. Iya, mana ada? Namanya. Ja, de Dengar. English. Oh, De bukan ya. English
Inggris ya? Bagus sih pakai yang Jerman yang ada namanya Yehova. Oh, enggak. Namanya itu cemburuan, ya. Ya, Whose whose name name is is jealous. Oke. Saudara, kira-kira ada nggak orang tua bodoh ngasih nama anaknya cemburu? Denken jullie dat het bestaat dat domme ouders die hun kinderen jaloers benoemen? Loh, saya tanya, ada nggak orang tua ngasih nama anaknya cemburuan? Kennen jullie wel eentje? Of domme ouders die dat benoemen? Tidak ada. Nee, dat komen we niet. Tapi salah satu nama papa kita itu cemburuan. Maar toch, één van de namen van onze God, onze Vader in de hemel is jaloers. Berarti itu sifatnya. Dat is dus de eigenschap. Maka itu dia minta Ishak kepada Abraham. Vandaar dat hij om Isaac vroeg aan Abraham. Tapi bukan untuk diambil betul, Maar tidak. niet om het echt af te pakken. Hanya untuk ngetes apakah Abraham punya yang lain selain Tuhan. Maar het is alleen om Abraham te proeven of hij inderdaad iemand anders heeft dan God. Dan Saya Vader beri in de hemel. contoh. Saya beri contoh. Ik noem een voorbeeld. Orang punya uang banyak, kaya raya. Iemand die heel rijk is, heel veel geld. Dia berani yakin kalau uangnya banyak dia nggak bisa mati karena sakit pasti sembuh kalau dia berobat. Hij weet zeker dat als hij ziek wordt, gaat hij niet doodgaan omdat hij veel geld heeft en hij gaat genezen. Ayo jawab. Ada orang kaya bisa berkata, oh karena uangku banyak, maka aku nggak akan mati. Ja, kennen jullie iemand die superrijk is, die denkt dat hij nooit dood zou gaan omdat hij superrijk is? Ayo jawab dong, yang lain. Suruh jawab. Kennen jullie dat, zo'n iemand? Nggak ada. Nee, dat kennen wij niet. Nah disitulah bukti bahwa manusia memerlukan Tuhan lebih daripada uang atau apapun juga. Dus daar is genoeg bewijs dat dat mensen God nodig hebben meer dan alles. Amin. Aarde. Itu Abraham. Dat is dus Abraham. Maka itu kalau hari ini kita belajar memiliki tema memiliki iman Abraham. Dus als wij vandaag leren over om iets te hebben zoals Abraham, Siap nggak ada Ishak di hidup kita? ben jij bereid om geen Isaac te hebben in je wereld? Kenapa Pak Gembala tertawa? Justru mau iman Abraham supaya punya Ishak itu. Oh kebalik. Banyak kan begitu tau? Iya toh. Dat is dus andersom. Ya betul kata Pak Gembala. Justru baik. Maka itu awal tadi saya katakan banyak orang Kristen ingin punya iman Abraham, maaf, untuk merampok surga. Ja, dus vandaar dat ik van het begin zei, veel mensen die geloof willen hebben zoals Abraham, omdat hij of zij de hemel willen veroveren. Tuhan beri kami anak, beri kami anak. Dus God geeft ons kinderen, God geeft ons kinderen. Ayo kita bongkar masalah ini. Maar nu laten wij dit probleem stapje bij stapje uithalen. Tidak ada satu ayat pun yang menulis Abraham berdoa minta anak. In de Bijbel staat niks over dat Abraham Berdoa. aan God vroeg om een kind te krijgen. Artinya? En wat betekent dat? Loh, artinya apa? Wat betekent dat? Kalau Abraham nggak pernah berdoa minta anak, itu artinya Als Abraham nooit gevraagd heeft om een kind te krijgen, iman Abraham adalah iman yang berasal dari hati Tuhan. dus de geloof aan Abraham komt van God. Maka itu ketika Yahweh Tuhan berjanji, aku akan berikan anak kepada kamu. Dus toen Yahweh beloofde dat hij Abraham kind zal geven, Jadi Abraham nggak minta. heeft Abraham van tevoren gevraagd. Tuhan Maar yang berjanji sendiri. God heeft zelf beloofd. Saya tanya kepada saudara, Nu vraag ik jullie, mana lebih berat untuk menyerahkan? welke is zwaarder om iets op te geven? Waktu kita minta atau waktu kita diberi? Terus yang diberi itu diminta kembali. Mana lebih berat? Dus welke is zwaarder, welke is moeilijker om iets te krijgen wanneer we het vragen? Wij hebben iets gevraagd en die wordt afgepakt, eventueel. Ayo, mana yang lebih berat? Welke is zwaarder? Jadi minta lebih, dia minta lagi.
lagi. Iya. Lebih berat nggak minta, tapi diberi terus diminta lagi. Het is dus moeilijker om iets niet te vragen, maar te krijgen en daarna wordt het weer afgepakt. Ayo gini aja dah. Coba jadikan diri kita ini Abraham. Laten wij zo doen. Dus stel je voor dat wij, iedereen hier Abraham was. Kita menikah sudah tahu pasti nggak punya anak. Wij zijn getrouwd en Tapi wij weten percaya bewust, nggak akan bisa punya anak. en wij weten van bewust, wij geloven dat wij geen kinderen zullen krijgen. Tiba-tiba Tuhan janji, aku akan beri anak kepada kamu. En opeens komt God naar jou toe en zei, ik beloof je dat je kinderen Senang zal nggak? krijgen. Senang nggak kita suami istri dapat? Zouden wij blij zijn op dat moment? Ya. Iya, naturally senang karena nggak pernah minta. Want we hebben nooit gevraagd, wij zullen blij zijn. Nah, lebih jauh lagi. Nog een stap verder. Maaf ini ya, maaf. Mana lebih mudah merelakan anak yang meninggal waktu masih bayi dan waktu anak itu sudah mulai remaja? Maaf saya tanya. Oké, nu tweede vraag. Welke is makkelijker om een kind te verliezen die nog baby is, of een kind te verliezen wanneer het Tiener. wanneer het tiener is? Ayo, mana lebih berat? Welke is makkelijker of moeilijker? Oh ya, jangan bilang alas, betul. Alas. Ini nggak suruh milih. Ya, betul. Dua-dua kita nggak mau kehilangan anak dong. Klopt, wij allebei niet willen hebben. Wij willen kinderen. Geen Tapi kinderen. ini kita belajar dari imannya Abraham. Maar wij leren vandaag van het geloof van Abraham. Jadi buat Abraham mana lebih berat menyerahkan Ishak waktu masih bayi atau waktu Ishak sudah remaja? Dus als we de invalshoek van Abraham pakken, welke zou moeilijker zijn voor hem om Isaac op te geven wanneer hij klein was of wanneer hij tiener was? Waktu sudah remaja. Salah. Waktu masih bayi lebih gampang merelakan. Dus wanneer baby is, zou het makkelijker zijn om op te Iya, geven. lebih susah. Oh, maksud adik begitu. Oh, maaf. Ya, lebih susah. Waktu anak ini remaja dan diminta itu lebih sakit. Dus wanneer deze kind tiener was en die wordt gevraagd door God, dat is zwaarder, dat is moeilijker. Betul tidak? Zijn jullie mee Ya, eens? seharusnya Abraham bisa marah loh kepada Tuhan. Dus Abraham zou eigenlijk boos kunnen worden op God. Tuhan, aku nggak pernah minta, engkau yang janji sekarang diminta lagi. Je zou kunnen zeggen, God, ik heb nooit gevraagd en je hebt me gegeven en nu heb je het weer teruggevraagd. Ngerti saudara? Inilah iman Abraham yang luar biasa. Dit is dus de wonderlijke geloof van Abraham. Nah. Uitstekende geloof. Dan Abraham rela menyerahkan Ishak. En Abraham heeft met openbare armen Isaac opgegeven. Oke, saya tanya lebih jauh. Nu vraag ik nog een stap verder. Punya satu Ishak saja repot nggak untuk menyerahkan? Om één Isaac te hebben, is het al moeilijk of niet om op te geven? Jawab. Om maar één Isaac te hebben. Maka itu hati-hati yang punya banyak Ishak dalam hidupmu. Vandaar jullie die veel Isaacs hebben in je leven, pas maar op. Lebih baik nggak punya Ishak dalam hidup ini. Want het is beter om geen Isaac te hebben in het leven. Lebih baik tetap punya Tuhan Yesus saja. Veel beter om alleen maar Jezus te hebben. Kok nggak ada yang ngamen? Geen amen krijgen. Karena kalau hanya punya Yesus dalam hidup kita, Want als wij maar Jezus hebben in ons leven nggak ada hal-hal yang lain. en we hebben niks anders, Hidup itu ringan, hidup itu indah, hidup itu menyenangkan zal het dengan leven Tuhan. dan makkelijk, mooi en het is blij om te leven. Betul? Klopt het? Ishak itu kalau kita salah menempatkan, Dus als wij Isaac hebben en dat verplaatsen wij op de verkeerde positie in ons leven, itu jadi beban berat buat hidup kita. wordt dat echt een zware ding in ons leven. Betul tidak? Een lastig. Nah, contoh aja contoh ini. Nog een voorbeeld. Ya, mungkin tidak terjadi di Belanda, tapi ini contoh. Misschien gebeurt het niet in Holland, in Nederland, maar het is een voorbeeld. Ada orang kaya tidur tengah malam, Op een dag is er een rijke man die slaapt midden in de nacht.
Begitu pula ada orang miskin tidur tengah malam. En dan hebben we arme mensen die slapen in het midden van de nacht. Kalau ada pencuri masuk, mana yang bangun, mana yang tetap tidur? Als er dief is, wie zal wakker zijn en wie blijft slapen? Lalu yang mana? Saya yang bangun. Wie zou blijven slapen en wie zou wakker worden als er een dief binnenkomt? Ayo jawab. Dus die rijke iemand, die zou wakker blijven, die zou wakker worden. Yang miskin? Tidur saja. Die arme mensen, die blijven slapen als er dief binnenkomt. Itulah hidup yang tidak punya Isa. Dat is dus leven zonder Isa. Maka itu Tuhan mencari di antara kita semuanya Vandaar dat God tussen ons allemaal zoekt punya iman Abraham yang seperti ini. wie hetzelfde geloof zoals Abraham. Ya, Paulus menulis dalam perjanjian baru. En Paulus heeft geschreven in het Nieuwe Testament. Kita buka 1 Korintus 7. We gaan samen openen 1 Korintiërs 7 Mulai ayat 29. vanaf 29. 1 Korintus 7 mulai 29. En 1 Korintiërs 7, 29. Justru kalau didefinisikan apa itu iman Abraham, Als we zelf definiëren wat is het geloof van Abraham. Abraham itu punya segala sesuatu. Abraham heeft alles. Wat hij wil. Dia kaya loh. Hij was Tertulis di super kitab rijk. Perjanjian dia itu super kaya. Staat geschreven in Genesis dat hij superrijk was. Tapi dia tidak merasa memiliki apa-apa. Maar hij voelde zich niet alsof hij alles bezit. Nah, itu iman Abraham. Dat is dus het geloof van Abraham. Ya. Bahasa Indonesia, saudara-saudara, inilah yang kumaksudkan, yaitu waktu telah singkat. Karena itu dalam waktu yang masih sisa ini, orang-orang beristri harus berlaku seolah mereka tidak beristri. Bahasa Belandanya, Maar dit zeg ik, broeders, dat de tijd beperkt is. Laten zij die vrouwen hebben voortaan zijn alsof zij die niet hebben. saudara dengar firman ini. Ya, dengarkan firman ini. Luister naar dit woord. Apa yang Papa katakan kepada kita, anak-anaknya? Wat God heeft gezegd tegen ons, zijn kinderen. Jangan pusing dan sibuk masalah seks dalam nama Yesus. Maak geen zorgen over seks in de naam van Yesus. Seks ini salah satu alat yang paling gampang iblis beri untuk merusak manusia. Seks is een makkelijke gereedschap voor de duivel om mensen leven te verwoesten, kapot te maken. Seks. Maka itu suami istri di akhir zaman ini, kalau ada masalah antara kita berdua tentang seks, jangan memberi kesempatan setan bekerja di keluarga kita. Vandaar dat man en vrouw, als in de tijd van tegenwoordig problemen hebben over seks, moet je de duivel geen kans geven. Ke dokter saja tidak apa-apa. Periksakan ke dokter. Ga je maar naar de arts, ga checken. Tapi jangan dipermasalahkan. Maar maak er het probleem niet groter van. Dengan kasus ini tidak sedikit perceraian dalam hidup keluarga pendeta dan keluarga orang-orang Kristen. Met scheiding, leven van dominee, geldt ook leven Gara-gara van seks. mensen. En door seks die maakt leven kapot, maakt gezinnen kapot. Betul tidak, saudara? Klopt het toch? Maka itu Tuhan berkata, jangan sibuk kamu masalah seks. Vandaar dat God zei, maak je geen zorgen over seks. Seolah-olah berlaku tidak punya istri. Ini luar biasa. Dus doe alsof je geen vrouw hebt of geen man hebt. Bukan berarti boleh cari istri lagi. Awas kamu. Betekent niet dat je een andere vrouw mag zoeken. Ayat 30. 30ste. Dan orang-orang yang menangis seolah-olah tidak menangis. Artinya ada banyak kesusahan dalam hidup. Bacakan dulu ya penandanya. En zij die huilen alsof zij niet huilen. Nah, jadi kalau ada kesusahan, nangis, udahlah. Jalani aja hidup ini. Memang hidup sedang susah. Dus bestaat een leven, verdrietigheid, problemen, moet je maar doorgaan. Dan kalau ada orang-orang bergembira, seolah-olah tidak bergembira. En zij die blij zijn alsof zij niet blij zijn.
Artinya apa? Wat betekent dit? Gembira itu bisa panjang atau cuma waktu yang singkat saja? Om blij te zijn, is het iets wat kort is of iets wat lang is? Saya jawab, Welke is het? Iets gembira kort? itu waktunya pendek atau bisa panjang? Is blijdschap kort, durig of langdurig? Pendek. Het is kortdurig. Maka itu kalau kita bisa bergembira, Vandaar als wij blij kunnen zijn, Papa minta seolah-olah kamu tidak bergembira. vraagt de Vader in de hemel dat wij doen alsof wij niet blij zijn. Jadi waktu ngalami kesusahan nangis, ya udahlah. Dus wanneer wij verdrietigheid hebben of problemen tegenkomen, dan is het oké. Begitu pula kalau lagi bergembira, hati-hati. En ook Cukup-cukup saja. Ook wanneer je blij bent, doe voorzichtig. Ja. Doe het genoeg. Dan orang-orang yang membeli seolah-olah tidak memiliki apa yang mereka beli. En zij die kopen alsof zij niet bezitten. Aneh nggak ini saudara? Dit is toch vreemd? Aneh ya, papa kita punya sikap hati seperti ini. Dit is vreemd dat de Vader in de hemel zo'n eigenschap of een hart heeft. Dan inilah imannya Abraham. En dit is dus het geloof van Abraham. Coba saya fakta kebalikan. Nu doe ik dit andersom. Kalau Abraham merasa Ishak itu miliknya, anaknya, Als Abraham het voelde dat Isaac van hem is, echt van hem, gampang atau susah menyerahkan kepada Tuhan? wordt het voor hem nog moeilijker om hem op te geven. Susah. Wordt het moeilijker. Om op te Kenapa Abraham begitu mudah menyerahkan Ishak kepada Maar Tuhan? waarom heeft Abraham het zo makkelijk om Isaac op te geven aan God? Justru itu imannya. Omdat het komt door het geloof. Aku nggak minta kok. Ik heb niet gevraagd. Tuhan yang beri. God heeft het zelf gegeven. Kalau yang beri minta lagi ya sudah. En als hij weer anderen geeft, dan is het Nama prima. Paul, Bapak tertawa. Itu imannya Abraham. Dat is dus het geloof van Abraham. Maka itu kalau ada di antara kita, baik yang di Belanda maupun yang di rumah, Vandaar als iemand tussen ons in Nederland, in Indonesië, waar je bent, hidupnya takut, terus takut kurang, takut miskin, takut gak punya ini, takut gak punya itu. als je alleen maar bang bent, je bent bang om niet genoeg te hebben, alles niet voldoende te krijgen, Hari ini milikilah imannya Abraham. heb vandaag het geloof van Abraham. Ada baik, tidak ada juga puji Tuhan. Als er is, prima, prijs de Heer, maar als er niet is ook prima, prijs de Heer. Aku gak punya ini, tiba-tiba ada yang memberi. Dit heb ik niet en dan opeens geeft iemand jou iets. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Yang beri minta lagi, kembalikan. Ya kembalikan loh di. En dan Bukan wordt milik later kita kok. teruggevraagd, nou is ook prima, geef er maar op, want zij is oorspronkelijk ook niet van ons. Ayo jujur, kira-kira hidup seperti ini enak atau enggak? Laten we maar eerlijk zijn, om dit soort te leven, is dat goed of niet? Enggak ada beban, saudara. Je hebt geen lasten op je schouders. Amin. Amen. Ini imannya Abraham. Dit is het geloof van Abraham. Maka itu Abraham disebut sahabatnya Tuhan. Vandaar dat Abraham werd benoemd goede vriend van God. Karena Tuhan pun sampai segan sendiri melihat Abraham ini. Omdat God zelf bewonderd werd door Abraham te zien. Ketika Tuhan tes dia, kasih Ishak. Dus toen God Abraham beproefde om Isaac op te geven, Tidak ada sedikit pun pergumulan. daar was er geen probleem of geen twijfels. Bahkan dia tidak mencari pembelaan istrinya. Zelf heeft Sarah niet gevraagd, of zijn vrouw niet gevraagd. Begini, boleh nggak Abraham berpikir seperti saya berpikir? Oké, laten we zo zeggen, mag Abraham denken zoals ik nu denk? Tuhan minta Ishak segede ini. Dus God heeft mij gevraagd om Isaac, die nu al tiener is. Coba aku ngomong ke istriku. Laat ik nu maar eerst naar mijn vrouw gaan. Mungkin kalau Tuhan tahu istriku nggak setuju, mungkin dia berubah pikiran. Misschien als God weet dat mijn vrouw daar niet mee eens zit,
dan zou God dat zo laten. Nah, saya tanya, kira-kira Abraham bisa berpikir seperti itu tidak? En nu vraag ik jullie, zou Abraham zo kunnen denken toen? Bisa. Het zou heel goed kunnen. Nah, di sini kita melihat Maar nu kijken we, betul-betul Abraham itu hidup nggak punya apa-apa kecuali Tuhan sendiri. nu zien wij dat Abraham echt niks bezitte behalve God. Maka itu dia pun nggak berunding dengan istrinya. Vandaar dat hij zelf geen problemen, geen issues hadden met zijn vrouw. Padahal pagi-pagi itu Sarah itu tanya loh, Want in de ochtend vroeg Sarah toen, kamu mau kemana? waar ga je naartoe? Masih ingat? Weet je dat nog? Aku Toen akan Sarah sembahyang ke Gunung Moria. zei Abraham, ik ga bidden in de berg van Moriah. Langsung pergi mereka. En toen gingen ze gewoon weg. Kenapa Abraham cepat-cepat pergi? Supaya ditanyain macam-macam. Waarom ging Abraham gelijk weg? Omdat die wil niet dat Sarah veel vragen stelde. Nah, iya, itu iman yang luar Dat is biasa. dus uitstekende geloof. Kira-kira di antara kita semua, Dus tussen ons allemaal hier, kalau sudah menemukan Ishak di hidup kita, als je Isaac tegenkomt of Isaac hebt in je leven, ya jawab sendiri ya, masing-masing pasti punya jawaban yang berbeda. moet je dat zelf beantwoorden. Saudara, itu luar biasa. Dus broers en zussen, dat is uitstekend. Inilah imannya Abraham. Dat is het geloof van Abraham. Anak, ayatnya anak. Maar Roma pasal 4, ini bagian terakhir. Romeinse 4, Ayat yang ke-19. de 19e. Roma pasal 4 ayat 19. Romeinse 4, 19e. Roma 4 ayat 19. Bantu jaga. Di situ. Enggak dilihat. Ya, kamu tunggu di situ. Udah? Imannya tidak menjadi lemah. Seharusnya imannya lemah enggak? En het geloof is niet verzwakt. Harusnya dia swak nggak imannya? Zou het geloof eigenlijk zwak moeten zijn? Iya, harusnya imannya lemah. Het geloof zou eigenlijk zwak. Walaupun ia mengetahui bahwa tubuhnya sudah sangat lemah karena usianya kira-kira 100 tahun dan bahwa rahim Sarah telah tertutup. Heeft hij er niet op gelet dat zijn eigen lichaam reeds verstorven was? Hij was ongeveer 100 jaar oud en dat ook de moederschoot van Sarah verstorven was. Bayangkan, secara medis umur 100 tahun dan Sarah sudah 90 tahun, nggak mungkin punya anak. Stel je voor dat medisch gezien, als je 100 bent en de vrouw al 90 jaar is, kunnen zij geen kinderen krijgen. Tapi imannya tidak menjadi lemah. Maar hier staat en niet verzwakt in het geloof. Ayat 20. 20ste. Ya. Tetapi terhadap janji Tuhan ia tidak bimbang karena ketidakpercayaan. Malah ia diperkuat dalam imannya dan ia memuliakan Tuhan. En hij heeft aan de belofte van God niet getwijfeld door ongeloof, maar werd gesterkt in het geloof terwijl hij God de eer gaf. Inilah imannya Abraham. Dit is het geloof van Abraham. Apa artinya? Wat betekent dit? Makin berat hidup kita, Hoe zwaar ons leven wordt, makin besar masalah yang kita hadapi, hoe groot ons probleem wordt, seharusnya kita semua tidak menjadi lemah, tapi makin kuat. moeten wij eigenlijk niet verzwakt zijn, maar juist sterker. Coba bayangkan. Stel je maar voor. Abraham tahu umurnya hampir 100, Sarah 90, nggak mungkin punya anak. Abraham weet dat hij al 100 jaar is en de vrouw 90 jaar was. Tapi dia berkata begini, Maar zei hij tegen God, aku nggak minta kau Tuhan, Tuhan yang janji kok. ik heb niet gevraagd, jij hebt het zelf beloofd. Inilah iman yang luar biasa. Dit is uitstekend geloof. Jadi makin berat tantangan, Dus hoe zwaar uitdagingen zijn, makin besar badainya,
hoe zwaar, hoe groot de storm wordt, maka makin kuat kita menantikan janji Tuhan itu. hoe sterker wij zijn om het geloof, de beloof van God te Ayat verwachten. 21. 21ste. Dengan penuh keyakinan bahwa Tuhan berkuasa untuk melaksanakan apa yang telah Ia janjikan. Hij was er ten volle van overtuigd dat God machtig was te doen wat beloofd was. Ya. Bisa percaya seperti itu? Kun je het zo geloven? Ya, ada ayatnya. Bilangan 23 ayat 19. Nomor. Staat geschreven, Nummers 3, vers 13. Ya, 23 ayat 19. Nummers 23, 19. Ini loh imannya Abraham itu. Ya, Dit is het bacakan. geloof van Masuk Abraham. Belanda saja. God is geen man dat hij liegen zou, Wow. of een mensenkind dat hij ergens berouw over hebben zou. Zou hij iets zeggen en het dan niet doen? Zou hij spreken en het niet gestand doen? Saudara percaya Tuhan gak pernah bolak-balik kata-katanya, mulutnya? Geloven jullie dat God met zijn eigen woorden speelt? Itu Tuhan kita. God speelt ook met zijn woorden. Dan Abraham punya iman seperti ini. En Abraham heeft zo'n geloof. Ayat 22 Roma 4. Romeinse 4:22. Ya, ayat 22. Tadi 21 sudah ya, sekarang 22. Roma ya? Ya Roma 4 22. Romeinse 4:22. Lihat ini loh. Karena itu hal ini diperhitungkan kepada Abraham sebagai kebenaran. Daarom ook is het hem tot gerechtigheid gerekend. Ini imannya Abraham. Dit is het geloof van Abraham. Jangan hanya sibuk diberkati, punya kekayaan, punya ini. Tidak. Maak je maar niet druk om dit en dat te hebben, om een rijkdom te hebben. Yang Tuhan ingin kita diperhitungkan sebagai kebenaran karena iman kita itu. Wat God rekent is dat wij met de waarheid lopen. Karena banyak orang Kristen punya konsep yang salah dengan imannya Abraham. Omdat veel mensen verkeerde concept, een verkeerde geloof hebben over het geloof van Abraham. Dan orang-orang Kristen seperti itu En zulke christelijke pasti akan kelihatan dia gampang kecewa dengan Tuhan. zullen gezien zijn, die zullen duidelijk zijn aan het eind. Katanya Tuhan berjanji, aku sudah beriman seperti Abraham, kok nggak jadi? Zulke christelijke mensen zouden zeggen, maar God heeft het beloofd, zoals Abraham, maar waarom gebeurt het niet? Kalau saudara ketemu orang Kristen kecewa seperti itu, Als je zulke christelijke tegenkomt die teleurgesteld zijn, ini saya. Langsung jendul kepalanya. Das mukul. dit zou ik doen, gelijk op zijn kop. Saya tahu. Ngerti nggak? Enak saja maksa Tuhan memberkati kamu. Ja, dat kun je niet doen, zomaar God dwingen om jou te zegenen. Jadi kalau saudara punya konsep yang salah tentang memiliki iman Abraham, Als je het verkeerde concept hebt over het geloof van Abraham, hanya ingin diberkati, ingin sukses, ingin kaya, ingin ini, je wil alleen maar gezegend worden, succesvol worden en rijk worden, otakmu yang rusak. Maaf saya berkata. dan is je hersen kapot. Ayo berubah. Laten we maar veranderen. Imannya Abraham itu Het geloof van Abraham. tidak ada sedikit pun untuk keuntungan buat dirinya dan keluarganya. Het geloof van Abraham heeft niks te maken met zijn eigen rijkdom of zijn eigen Ayat wil. 23. 23ste. Kata-kata ini, yaitu hal ini diperhitungkan kepadanya, tidak tertulis untuk Abraham saja. Terima kasih Tuhan. Nu is het niet alleen ter wille van hem geschreven dat het hem toegerekend is. Berarti untuk siapa juga? Dus voor wie is het dan? Untuk kita Het is voor juga. ons. Bayangkan iman seperti ini. Denk maar aan dit soort geloof. Berbahagialah saudara dan saya mulai hari ini Wees blij, jullie en ik. kalau kita diperhitungkan sebagai kebenaran karena iman Abraham. Als wij toegerekend wordt door God, omdat wij het geloof En aan Abraham? Abraham hebben. En de 24ste. Tetapi ditulis juga untuk kita.
Sebab kepada kita pun Tuhan memperhitungkannya. Terima kasih Bapak. Karena kita percaya kepada Dia yang telah membangkitkan Yesus Tuhan kita dari antara orang mati. Maar ook ter wille van ons, aan wie het zal worden toegerekend, aan ons namelijk die geloven in Hem, die Jezus, onze Heer, uit de doden opgewekt heeft. Bangga nggak kalau hari ini Papa di surga menyatakan bahwa saudara dan saya diperhitungkan sebagai kebenaran? Je zou toch trots zijn als de Vader in de hemel zegt dat wij toegerekend zijn omdat, door ons gerechtigheid. Karena kita memiliki iman Abraham. En dat komt doordat wij het geloof van Abraham. Jadi Jehovah Jireh, Dus Jehovah Jireh tidak akan terjadi zal niet gebeuren sebelum saudara dan saya mempersembahkan Ishak kita. voordat jij en ik onze Isaac opofferen. Jujur pada diri sendiri. Moeten wij eerlijk zijn tegen onszelf. Siapa Ishak dalam hidupku? Wie of wat is Isaac in onze leven? Kalau saudara menemukan hanya Yesus Ishak dalam hidupku, Als je gevonden hebt dat alleen Jezus jouw Isaac is, hidup ini aman pasti. dan is je leven verzekerd. Haleluya. Halleluja. Tuhan memberkati kita semuanya. Puji Tuhan. Gembala lanjut. Haleluya. Oke. Haleluya, haleluya. Awesome. Are you blessed, brother and sister? Are you blessed? Ya. Ben je gezegend? Haleluya. Matthew 22. Matthäus 22. No, Matthew 23. Matthäus 23. Matthew 19 verse 22, sorry. Matthäus 19, vers 22. Yes, in James. King James Matthew version. 19 verse 22. Matius 19 ayat 22. Matthäus 19, vers 22. Who want to be in the eternal life, live in heaven? Wie wilt in het eternal leven zitten met God? Want to be in heaven? Wie wilt in de hemel Want to zitten? be stay in hell? Of wie wilt in de hel The blijven? hell? Siapa mau di neraka? Wie wilt in de hel blijven? Want to be in the hell? Mustafa, ini al-Jahannam nih. Hell. Ya, in Jahannam nih. You want in Jahannam or the al-Jannah? Jannah. Jannah, ya. Ya, Jannah. in al-Jannah. Amin. Insyaallah, amin. Ya, minta Yahshua al-Masih, bisa amin. But the problem is, Maar het probleem is, we do not have Abraham faith. we hebben het geloof van Abraham. We still have a lot of Isaac in our life. We hebben nog heel veel Isaaks in ons Banyak leven. Ishak hidup kita, nggak cuma satu. Niet maar één, Ishak maar bukan veel. orang, mungkin itu uangmu, mungkin itu adalah mobilmu. Waduh, saya punya BMW baru, kalau kesenggol dikit, yang sakit bukan orangnya, artinya ikut sih, gitu ya. Kesenggol kenapa Isaak aku is sih, misschien gitu jouw auto ya. zelfs. Pintunya kenapa aku hatinya sih. When I have a new car, a very big car, BMW in Indonesia, BMW in then Indonesië. a nail scratch the door of my car. Een man heeft de deur van mijn auto kapot gemaakt. I feel it in my heart, irritated. En ik voelde het in mijn hart. That's Isaac in our life. Dat is de Isaak van Isaac onze in our leven. life. Yeah. When you have Isaac in your life, Wanneer je Isaak hebt in jouw leven, you will never enter heaven. je zult nooit de hemel binnenkomen. Because your faith must be the faith of Abraham. Dat jouw geloof net als die van Abraham moet zijn. Then you will be say that you have the righteousness. Dan kan je niet het gerechtigheid Kamu akan disebut punya worden. kebenaran kalau kamu punya imannya Abraham. Maar als je dat wel hebt, dan zul Tapi je imannya het Abraham itu harus gerechtigheid sembelih Ishak. benoemd worden. You have to
you have to give your Isaac as a sacrifice to God. Je moet Isaac opofferen om een de gerechtige te worden genoemd in de hemel. And in the Matthew 19 verse 22. En in Matthäus 19 vers 22. Toen de jongeman dit woord gehoord had, ging hij bedroefd weg, want hij had veel bezittingen. Kalau bahasa Indonesia bilang banyak hartanya, tapi bahasa Inggris bagus. He had great possession. Bolehkah orang menjadi kaya raya? Mag iemand rijk worden? Bolehkah orang punya mobil bagus? Mag iemand een mooie auto hebben? Boleh nggak? Boleh dong. Yang nggak boleh apa? Hah? Gimana? Mengisahkan harta itu. Tapi biasanya kalau udah punya mobil bagus, terus rempet dikit, kayak anaknya mau mati, wah ngamuk dulu kan di tengah jalan kan, tanggung dulu kejar-kejar kalau serempet kan. Ya. Anybody, ya siapa saja yang di Zoom, yang di YouTube, yang lagi online, anybody who if somebody sleep over taking your car and scratch your car. Als iemand jou inhaalt op straat op de snelweg, dat je dan boos wordt. Then suddenly the inner power in your life come out. Ja, een soort kracht in jouw hart die naar buiten komt. And a lot of bright things that then you become a lion. En dat je ineens een leeuw wordt. Because you think that your car is your Isaac. Omdat je denkt dat je auto je Isaac The is. precious one. De waardevolle. But not only the money, not only the car, not only the man, woman or children. Maar niet alleen de auto, het geld, de man, de vrouw, de kinderen. Tapi harga dirimu. Maar ook jouw trots. Yeah? Your pride. Your pride is like Isaac in your life. Jouw trots is net als Isaac in jouw leven. When you pride yourself, Als je bij jezelf houdt and somebody offends you. en ineens komt iemand je beledigen. Seseorang nyinggung kamu, kamu nggak mau tuh, kamu nggak terima karena harga dirimu terlalu mahal. En je accepteert het niet, want jouw trots is te hoog. Because your possession, kemilikan kamu, Jouw bezittingen. your possession. When we have a possession, Wanneer we een bezitting hebben, then we cannot enter to the spiritual things. dan kunnen we niet het spiritueel komen. Because your possession will bound your feet. Want jouw bezittingen zullen It's too jouw heavy. voeten vasthouden. It's too Het is heavy. te zwaar. Because your possessions Door jouw bezittingen. is not about the money. Het gaat niet om het geld. It's not about the man, the woman, the family Of de we have. man, de vrouw, de familie die It's we not hebben. about the pride, Het gaat niet om de trots, but about the possession. maar over je bezittingen. When you hold it Wanneer je strong, het goed vasthoudt. God said, forgive him. God zegt, vergeef hem. Nee, I'm offense. hij It's is my beledigd. pride. Het is mijn It's the trots. principle of my family. Het is de principe van mijn familie. Ketika kita nggak bisa lepaskan harga diri kita, ketika orang nyinggung kita, oh ini prinsip, kita itu isang. Kita possess dengan diri kita, dengan harga diri kita. We possess with ourselves, we possess with everything, but mostly the difficult things to release, to let it go is our pride. We zijn bezittelijk over alles, maar wat eigenlijk het moeilijkst is om te laten gaan is onze trots. And it comes a lot of problem, a lot of troubles in your life. En daarmee komt heel veel problemen in jouw leven. Just let it go. Laat het gewoon los. Just let it go. Laat het los. Have the faith of Abraham. En heb het geloof van Abraham. Have the faith of Abraham. Amen. Let everything go. Laat alles los. Let everything go, then you will receive the faith of Laat alles Abraham. los en je zult het geloof van Abraham Then krijgen. all the blessings from the heavens En alle zegeningen van de hemel will come to you. zullen naar je komen. Because he know that you are not possessed. Want hij weet dat jij niet bezittelijk bent. What happened if somebody too much possessed? Wat gebeurt er als je te veel bezit? Apa yang jadi kalau orang kebanyakan possess, pemilikan? Apa
Apa yang terjadi kalau orang kebanyakan kepemilikan? What happen if you are too much possessed? Wat er als je te veel Hah? in bezit Baik, bezit hampir hebt? enggak, bukan. Bukan. Kebanyakan proses jadi apa namanya? Kerasukan. Kerasukan, possession. Possess. Ya, possession, kerasukan. Ya, you possession with your pride, you possession with your money, you possession with the woman. Je bent bezittelijk over je trots, je Everything, geld. every time you see a woman, then you always stalking. Elke keer dat als je een vrouw ziet, dan ga je stalken. Possession, kerasukan. Omdat je possessed bent. Je wordt bezit door vrouwen, Kerasukan laki-laki. door mannen. Ya, possession by the money. Je wordt bezit You door become het crazy, geld. Je then wordt gek you become sick en je wordt ziek. because you possession. Omdat je bezittelijk And you have bent. to be freed from that. En je moet bevrijd worden van dit bezittelijk. Only Jesus can free you En from alleen Jezus possession. kan dat doen. You have to possess